Ég er heimsforeldri. Hvað, hvort þú mættu svona snemma? Var mamma þín að deyja eða? Ég ætla að athuga hvort þú gæti lána með greiðslukort þitt í kvöld. Það er nefnilega sko svona sefna þáttur í sjónvarpinu fyrir fátæk börn og mér langar að taka þátt að það hefur verið lokað á kortum mitt og hérna, ég vil náttúrulega láta það hafa peninga. Hvort þú gæti? Hvað, hvort þú er ekki bara með peningin beint í krakkana? Hvað meinarðu? Það er þú ekki bara að klæða þig? Ég meina, hvað er þessi stór hluti af þessum peningum sem farið bara einhver, í einhverja yfirbyggingu hjá þessum samtökum? Já, ég las þetta að það fer minna en 1% í, sko, stjórnarkostnað. Já, en okkur þó ekki að fara bara með 100% beint í vasan hjá einhverjum krakka. Þetta er algjör drugg, sko. Já, hvar á ég að finna þá? Þeir eru út um allt. Hvað er þetta mikið sem ætlar að gefa? Ég er með cirka 12.000. 12.000? Það er flott maður, veistu þetta? Ég hef ekkert annað að gera en að hjálpa þér. Ef mínútur eru ekki sýndar á eftir klukkustund, þá er ekki ekki þá klukkustund. Ert þú að skilja þessa tímatöflu? Maður það nú alveg háskóla að prófa á þetta. Það lítur bara að það koma. Eru tökum að taxa? Er það ekki dýrt? Hvað kostar þessi strætó? 450. Það sé kannski 1000 meira. Góðan daginn. Herru, við þurfum að finna eitthvað barnaskóla. Já, þar sem eru fátækbörn. Já. Eru nennir að koma fyrst í einhverju svona aktu taktu? Hann öskrar alveg í mér maginn. Já, gerðu það. Góðan daginn. Hei, góðan daginn, sæta. Herruðu, ég ætla að fá tvær pursumellu. Gógó prins. Ég ætla ekki að fá það, sko. Nei, það eru báða fyrir mig. Það er 13.98. Það eru algjörlega bannað að borða pulsreinni, nei. Já, meinar, herruðu. Herruðu, leggum við bara þarna á stæðinu. Ég kem svo þeir eru búin að skulla í mig. Ertu búin að vinna hérna lengi? Ok, hvernig vitum við hvaða börn eru fóðug? Bara, ég veit ekki, þau sem eru með mikið af flugum í kringum sig. Nei, ég veit ekki, við verðum að finna einhvern fátækari skóla. Heyrðu, nennir að koma fyrst við hérna á sjálfstöðinni? Pulsan er alveg á hraðleið niður maður. Já, viltu að ég kúki á mig? Ég fæ 2000 kall hjá þér fyrir síkartum. Nei, Hannes! Hleyfti mér fram hjá maður, ég kom með 3 í útvíkun. Veist þú hvar maður finnur fátæka krakka? Ég langar nefnilega svo að gefa pening. Já, hvað til þér? Já, maður má alltaf aðeins gefa af sér, sko, ef maður á aflögu. Hannes, það er bara 2500 kall eftir, þetta er aldrei drótt! Já, það! Krakkinn er samt að fá helmingi meira, heldur en ef þú gæfir þetta í einhverju djöfus í sögum. Nei, ég ætla að gefa mig 12.000 skatt. Heyrðu, hvað akkur er engin krakki hérna? Heyrðu, ég er með betri hugmynd. Þannig svo þú verður að vinna þessa peninga tilbaka. Heyrðu, fyrirgeð, þú ert ekki að hjálpa til með þessu stressi hérna. Fyrirgeðu, Smári minn. Þetta verður allt í lagi. Smári, tala að minn. Ég er í reikning hérna og ég læt bara skrifa á okkur. Halló! Ætla að fá 2 gula alveg slökkkorta? Er þið með kortin?